apa? Saya mau tuh lo. Lah iya. Aiso. Iya aku Kayu. Barusan terjadi laka, pohon tumbang karena hujan angin sangat kencang dan sangat deras sekali, tepatnya di Jalan Raya Pucang, di depan SD Pucang. Korban belum diketahui selamat atau meninggal. Setelah kejadian langsung dilarikan ke rumah sakit. Mudah-mudahan korban tidak terjadi apa-apa. Mudah-mudahan korban tidak meninggal dunia. Bejul. Petrobo. Pucang. Petrobo. Kondisi terkini di perempatan Jalan Mojopahit, sebuah pohon rubuh menimpa dua kendaraan. Bagi yang melakukan perjalanan arah Surabaya, Sidoarjo kota, harap melakukan atau melewati jalan alternatif lainnya. Gajah Mada ke selatan, diarahkan teman-teman ke arah Samanhudi. Lampu merah jelek. Ini ngadur. Bangnya runtuh, lampu merah jelek.